Nasi ria etichirimo omutinyo iga ogatano na rimwe gosi omutinyo umanyekanete una ebwagi mwanju murigere ni tariki 15 na ukwandire andonsi asumbwatete kurima mbia bono naki ebwakire nande no gukonyorenga ritukurigoro ekero kwaringe kuganiria abagosi twaringe kuganiria abatata baito rituko rigia aria Father's Day ase ensengi mamuke banga mbarororo bakiniwe na bamanyite amwiburi yamo gosipa bwate omwiburi yamo kero kende ukiniwe no muntu tali umwiburi wae lakini obeire kakoira ribaga aria ise ase obugimo bwae kurinde bakanyara kweba no enabo mwancho murigereria onyeti kwanyarite kuganirirwa Father's Day. Happy late Father's Day chinga kichiga cha bono mambe uchiase ichi single mother chonzi uchiase bari bakuru kwa buna guardians ko sibari babiri bagotinira abana korende tonyareti kuganirirwa iganga kirukeno mwana yotari ayo mwiborite lakini obera samoka obuna gukina mwancho murigere karibu sana irinde tunyara gusanga asiri tukeriga ari rero entongereke onchanda ri chinse chichabono mambe enchira ense kendete umutinyo igokoranga wabeire omokongu ikiagira na buko osamwa ukwabwa ngana macha umwiraro kungane barafu eraro moncho murigere mutinyo igotano narimo okurukunga ebwagi ase ekigusi ebwagi naseki embeo entindi nari kugusa igonye ko menyeta ebweka chinga ikichiga etugekere nande nyara gotema chinga kibuna chabona mambe kiro kwabokire kiro gusiba machi te kunya macha makendo ikiagira bono ense eyabero igo mutinyo bwagi nikogendete gotoroki ebwagi kegima anemono bali bagokora mugosi bali bakubuka chimambi ko sebaira na nyumba chinsa chiairire akero bakuru ase ebibarua byao karibu sana irindo tunyara gusanga ayegati yari agenderete ase chinsemo ohime yense yeito ya Kenya ngoroko Matilda Kemonto oyibo baigwa nechinga kichiga chabona mambe to kubaterana nere Mike na boigo Jasper kuro ase studio ya Kabere ekirongo chaka korwa akitutu cha Chenothe ekaunti ya Kisii nigo bono ritukora igoro ekiombekemo getari egia serikali bono kenyarete kuira ogokonya gucha ase enkeyemo yo musubati obwate abana abatano abo Amerika ukine ase gwetera gusa Amerika gwetera na barabo ase amakongo nigo bono ekiombeke ya kenyarete korare bunene nenchireyemo yokorokia obwanjani anemuno gucha senka eyo etabwati omusacha werega ko oyetenera ase amatuko amange ase ekyo nigo kire ikenyorokia itongo tu ime ya Marani ime yebunge yo ya Kitutu Chache North ekaunti ni ya Kisii mageni oni gakira iga gwetera ase ukomanyana ne family yo mugako uri kuruka mayenga asoko inyora bangi naba mama scheme yito ya isoge bali batorete ta batukineti bagatwira kisukuru na into bono twabeira abantu twakorire mirimo abandi twaritaire na abandi mbagenderete na ndo totebiri barabuo gento baganeti andonsi esibaruri kibesa ikitumeka senkerere ngia na ende esenkera etabwati bakora bonde bwensi to the community, especially abantu bamintoga to access internet. It is difficult to do at our home, and most of the things are done like now. The new curriculum we have, which is CPC. So we are going to install computers. We are going to put the internet so that abana baito bareka panyoali bagalio access the internet facility to access internet for other researches that they may need to do. Mwancho murira ngosobo kwabera tonyore story yo kurwa ase Kitutu Chache North chinsemo cha Marani ekinyoro nekia itongo ya Kabere ekirobono banyarite gose ekiombekyo getariga serikali kenyarite kokorwa ogokonya guchasinga itariko nyara bunenchiremo yo kubarukia obwanjani se twachirega se kenyore ya itongo ya Kabere kolonche nyombeye twagachire tumusubati olebe kasabron kurwa umutinyo yo gatano gocha buna twanste process yo kwagache nyomba tabwate nyomba buna mwaro cha CTV ya gatembe documentary yo mutinyo gatano tugacha tugakonya musubati nyomba yarenga tugatagora tuganso umusingi tukamubekire nyomba pono baka buna twachire gwanda over twamoleteire ibintu gutumeka nyomba twamoleteire birogo emesa emeito na some beddings na nderende na tete na tete no bukombe twaletire ibintu ebyo achakira obugima na bana bae banyale komenya sagi yabona unere season yembura mbatwirwa na inde etali arayo katwareta ono mongino yo bunarega tabwate nyomba ya kibara
twarora naende bono ng'ambuya tomuchakire nyomba ya kibara na kulinda mazingira. Abantu baminto obutaka munesa abantu baito nigo bore kerase lakini munekero tukurigereria gocha seito gaiga obutaka obwabere bogosumbwa abantu mono turu kurwo mweshimiwa Joshua Makori Nyarenchi otemire goswana na sana kokonya ji family eji chire chinke na bokonyoranga nonye muna bono musubati oyo iga umweshimiwa atite koroserie nyumba tari kunyara kwenyara na ande taringa gose niga igokanya rega korosi nkorosi ali pakaga nase ritukerio regoro nigubono oyo no director imea Bomas of Kenya musubati Purity Kirera okoro ase bunge ya Bonchari county ya Kisii nere anyalete kuira ribaga ria bene kubaganiria abatata bonsi korwa ase county ya Nyamira ne county ya Kisii rituko oligia na kiranyalete goteba tonyare kubabeka sama sabona boyo kubasira chinga kiechiga na boyo kubaganiria amagema amatambe ase obweko obwense. Somebody thank you Purity Murakirera, Director Bomas of Kenya. Rituko ria rero is a special day. It is Happy Father's Day. Nande togo chingira our fathers across the nation. Ngireri bageliga wakira our father, all the fathers across Gusii region, both Nyamira and Kisii County, and more specifically Bonchari constituency. Ngireri bageliga kubakira biamono for protecting us, for guiding us, for defending us, for loving us immeasurably. Yani ritukuria rero gondo no mogoko kulichenga. Ande ntebya abantu baito bonsi pi uyuri na tatu mwabo ritukuria rero irachinga kinkeigo mwakire simi mutebi no mwanchete rore mpesa balance mutumire mpesa anyore nere achinge ritukuria rero mbiya mono naende kitogo celebrate ritukuria rero tigatusabire our fathers, tusabire chigasi bagokora, tubasabire long life, let them live to see us succeed, cause ikyo na kuosaba kwa kiro. Hutigana nayo nabo abanyakenyoro betinse moche isoge imea itumbe ebunge ya Borabwe county ya Nyamira niko bono banyarire gutwara kose banyarite gutwara igikaro gyokorigereria na gukwanira amangana ane mono ase ogosira chisemi unabasaya baranyare gosemiwa elio gutumika emitandao yekerero nabo igo wekinia ayaiga nigo anyarite go gwatokwa ne yamate eyemo kose yamate eyemo imanyekanete una yamate ya mayenga yanyarite kubwatoka ogosiro kona boigo kusanga nabanyakinyoro abo asia mangana nenchereyemo oyogokinia chisemi ime iye chinsemo echo ase bunge yo ya Borabu mageni oni gakira iga gwetera ase ukomanyana ne family yo mugako urikuruka mayenga asoko inyora bangi naba mama scheme yito ya isoge bali batorete ta batukineti bagatwira gisukuru na into bono twabeira abantu twakorire mirimo abandi twaritaire na abandi mbagenderete na ndo totebiri barabuo gento baganeti andonsi esibaruri kibesa igitumeka senkerere ngia na ende esenkera etabwati bakora bonde bwensi. To the community, especially abantu baminto gaiga, to access internet, it is difficult at our home, and most of the things are done like now. The new curriculum we have, which is CPC. So we are going to install computers. We are going to put the internet so that abana baito bareka banyali bagalio access the internet facility to access internet for other researches that they may need to do. Secondly, we will also look for books. Because we donated, like now we are document which donated books. So that we can community so that the community can be enlightened, community to LSM, to one level of the community in the world. And we're very glad to be here because I love the way the community has come together and saw a problem and decided to fix it. Mwancho murigiria guskabusio omo bishop omanyekanete buna John Omangi we kanisa yekianglikana kurwa ase orugongo rwa South Nyanza nigori tukoro igoro anyarite gwesoke na bwego kogikirio gwito kwa Albert Ojwanga nekero anyarite kuburia ebyombe byonsi biri bigendete gukora ubutuki kokora gose gukora imirimo yabo asinchira yobwene na bwego kuboria buna siasa tinyara goswana nigwa erio enka ya Albert enyare konyorera obwene bwabo na aboigo
rio nekiro anyarete kuboria serikali enyare gutigirira ebirengererio bia abasae ba genzi chingaki bagendete goswa asitu para gukora gukurubikana ekiro ase ekiro. Tunazidi kuombea familia ya Mr. Ojwang ambaye alikufa in mysterious circumstances, tukiomba kwamba Mungu awape subira familia iliyoathirika na zile idara za upelelezi zikaweze kuendelea na investigations zao ili waliofanya kitendo hiki kiofu wakaweze kupatikana, wanaswe, wahukumiwe na wapate adabu. Pia tunaomba uchunguzi unapofanya zile idara independence ionekane kati ya IPOA na polisi, wasionekane wanatembea pamoja, waonekane kuna independence ili wana Kenya wawe na ujasiri. Namba 2 ni viongozi wetu sana sana wa county assemblies na national assembly speakers wanafaa kuwa neutral katika statements ambao wanapeana kwa taifa. Ukichunguza sana na ukiangalia speakers wetu wa national assembly, senate na hata county assemblies wanaongea kana kwamba wako na side moja, na sisi tunajua kwamba speakers wanafaa kuwa neutral kumoderate politics in parliament. So tunawaombea pia hao wasije wakawe ndio wanachochea kama wanaweka mafuta yenye moto inawaka. For the nation, let us maintain peace. Kutigara asengana yogosira kwa Albert Ojwang nigopono umoseneta wa kaunti ya Busia umoske okia umtata anyareko mocha ekiombe kirio gyokurigiriria enchira abanyanyimbo bahokora emirimo gya IPOA ekiropono anyareko tebone kiombe kyo tikira akora obutuki kolengana buna kebwenerete kusekolengana nerichiko nekiropono akubura buna siasa enyinge eyegosonna ase ebyombe byo nero yairire abakenya abange anamono buna enka ya Ojwang kutanyora obwene bwabo. IPOA is look at the commissioners. How did they get there? They were handpicked by Ruto. These are Ruto's henchmen. So they're just part of the cabal. That, you know, I have orders which I won in court saying that this thing should be filled in a proper way. We cannot achieve that. So IPOA has no capacity to do what is being given to do. I'm sure if it was not for the confusion that the ruling that Justice Mugambi gave the other day, saying that only IPOA should investigate police matters, the Internal Affairs Unit of the Kenya Police Service, of the National Police Service, was a very, very competent unit. And I would request that they go ahead and carry out thorough investigations and assist IPOA in whatever they're doing, so that you can get to the end of this. IPOA is really something I don't understand myself. It's something I don't understand. It's a civilian. It's a civilian. And look at the name. The name is oversight. It's not a policing authority. It doesn't police the police. It oversights the police. So when you give IPOA powers to police the police, they can't. Usually these uniformed formations have their own police units to police them. And I know Ruto, when he came into power, under Koome, they dismantled and they destroyed the Internal Affairs Unit, which was a very, very highly qualified unit that could deal with police issues. You remember the case whereby there was those two Indian nationals who disappeared. It's the Internal Affairs Unit that was able to go after the police officers and crack the case. And though the body was not found, these people were charged with murder. So this was a very competent unit that, when I look at IPOA, my friend Hassan, it's like a retirement home. If you look at all those civilians who are there, they cannot.
abarai abaya tibabonete kuigereria amabe na gusabira serikali yabo amabe ayega nkubwatikana no mukonyi bo murai bwensi umusike kithure kindiki nekira bono anyari kugigeria na kuraga ebiara abarai bali bagendete kuigereria obobe anamono gocha ase serikali yechinga kechiga ose amatukayega kaukwa nokoro ase kanisa ya AIC ime ye county kanisa ya AIC gotoka ime ya Enkare county ya Narok nigubono anyarite kuboria abakenya bonsi banyara kubika ense ya Kenya ase amasabona boigo gusira serikali wikirania amagendero au. Unajua, nimeona watu wanaongea mambo mengi huko nje. Tunaongea mambo mengi huko nje. Na unajua Biblia iko na maneno mazuri, inatufunza. Kuna watu Biblia inasema ni watu wakumbavu. Mkumbavu wa kwanza ni mtu ambaye anasema hakuna Mungu. Si ni kweli? That's what the Bible says in Psalms. That a fool says in his heart that there is no God. Si namna hiyo? Alafu kuna wakumbavu wengine Biblia inasema wale wanajenga nyumba juu ya mchanga. Badala ya kujenga juu ya mwamba, wanajenga nyumba juu ya mchanga. Si Biblia inasema ni wakumbavu? Wakumbavu si wapumbavu? So wapumbavu ni wengi. Na iko wakumbavu wengine. I dare say, only a stupid person prays for their president, for their leader to fail. Ni mtu kumbavu ule anaombea kiongozi wake asifaulu. Because there can only be one leader at a time. Tomorrow there will be another leader. Yesterday there was another leader. You must pray for your leaders to succeed. Because if your leader succeeds, the people will succeed. If your leader fails, the people will fail. Ama namna gani jameni? Ni kweli si kweli? Pray for your member of parliament. Pray for your MCA, the one you have now. Pray for your governor. Pray for everybody. If they are not good enough, you'll have a chance to elect another person in future. But the people you have now, pray for them to succeed. And it is unpatriotic for anybody to pray that Kenya or its leader will fail. Because if our country fails, it is all of us who will fail. Naboigo muske kindiki nigobono anyari gusingira buna ase upochori bonene bori bosio bomwaka obochiri bubere 2025 nebere bono ebrukano tego chukwane kiwa ase ense ya Kenya nekero bono anyari gukania abarai bari bagendete kugosereria abakenya buna nigo oisegi osokongzana kora chukwane kiwa ase chinga kicho banyare kuirangora. You don't have to agree with your leader all the time. You can have different opinion. But you must pray for them to succeed. Only a fool prays for their president, for their leader, for their country to fail. Ati kuna watu wanaombea Kenya ichomeke, sijui kutakuwa na mapigano, kutakuwa na nini, how? And we want to say without fear of contradiction, Kenya will not fail. We want to say without fear of contradiction, we have learned very painful lessons in the past. What happens when a country degenerates into violence, negative ethnicity? You can easily destroy a country through recklessness, divisive talks, tribal and just burning the country through rhetoric that is leading us to nowhere. So we want to pray for our leaders, those in government, those in the opposition. We must love Kenya enough to pray for it and to pray for its prosperity now and in the future. Siwezi sema ati mimi kwa sababu mimi siko pale wacha Kenya ichomeke. Ama nisipopata kile natafuta huko wacha Kenya ichomeke. It's not right. It is wrong. Kenya must prosper
whether I get what I'm looking for or I don't get, because Kenya is bigger than all of us. Kutigana nayo ni gobono murai bwense Mboske William Ruto anyare gukwanira emirobirio serikali yaye ya Kenya Kwanza serikali ya broad based ebwate anamuno asokoneke bana banyare osira chiskuru au eme inse ya Kenya ka ukwana litukore orokorwa ase kanisemo ni gobono anyarete kuralia abunanigo serikali iga ebwate emirobirio yokwena na chibasari anamuno uchase aborokwa bebirengo kubwa mono bari ase university mense ya Kenya. Elimu ni ya muhimu na mnataka kila mtoto wa Kenya apate elimu sawasawa na mtoto wa Mkenya mwenzake. Tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC. Tulikuwa na changamoto kubwa ya watoto ama walimu wachache. Tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya university. Ilikuwa inafungwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutosha. Nikatengeneza jopo ya kutupangia vile tutarekebisha sekta hiyo. Nyinyi mnaelewa. Sasa tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa kilimo. Number 1, ile pengo tulikuwa nayo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000 wapya. Nimeweka kwa budget hii pesa ingine shilingi 2.5 bilioni ya kuajiri walimu wengine 24,000. Mimi nataka kujaza walimu 100,000 by Januari. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni jameni akutane na mwalimu, kila mtoto apate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukasema tuweke funding model mpya ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu tumeweka a student centered funding model ambayo itahakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanalipiwa scholarship na serikali 90%. Mzazi alipe tu 10%. Mwancho murigiria abono ngukorere kionga chinsa 12 cha abono mambi na kirongo kubore taboseuske kiagera chitage kachinke chireposio nigonda che gukoerera ayari ase chigazeti chiritukurera rokorende ritukurera ntoriko chiyo chirigerera ase oboime mono turarigereri are agosaria kumeke chi headline ase ritukeriga ya Jumatatu na kirongo konyorenga gekuraga NCM stese mbiruka na chigosaiga ase moroberio obwetwani chigosore mwancho murigiria na kurwaro ke wika chinsa ibere ntoche kwa bato kurigereria enchira chitaoni ao chigenderete gukina aiga ase orogongo rwagusigo na mange tukwariganiritie kirongo kubore hogende gutigara imbeyo morobero iga wetwani agetembe wika chinsa inyechi ya rero mambi. Superstores Nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo enkale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko
nabo igo web design mabati igani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green. Obutambe bwe mabati iga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati iga ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya sigika ayo uchanye warrant nabo igo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chipafde misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gozi ekinyoro kinyoma inyangi usuko kwa kuyomino imejega ao munabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi bitabo bare nobo manyi wiguro igeti byete bwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanine w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduze kikosi ao igaiga ntubwate kikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician level 5 na level 6, Civil Engineering level 6, Building Arts and Masonry level 4, Plumbing level 4 na level 5, Carpentry and Joinery level 4, Land Survey level 5 na boigona level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship level 5 na level 6, Horticulture level 5 na boigo na level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6, Records and Archives Management level 5 na boigo na level 6 ejitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru igaya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibyo gotumeka ari nayo kubundisa tole ekosi ya version design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inko igeli abale boigo
business studies na entrepreneurship. Ase chinsamo cha cosmetology nigo tukwigeria beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na bigona level 5. Nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bw'ekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabego tokobundisa welding and fabrication level 4. Ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera search number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye riri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigererea na sense moichi gazeti ase obwangu mone kiagera ndochenga nigo Queen of Sports anyarego ikaiga studio kurende kerongurire nabono egazeti ya The Standard yerituko riarero nigo ebwate chibicha osaso busyo bwe gazeti yo bwate chibicha cha abarai barebane ekerobono egotebanga shameless top cops ngabono abanyanyimbo bare ase birogo biribigoro muno kurinde bonega ngamba bwate nonyo obusoko na muno ekero amangana akendete kubabwatirania abanyanyimbo agendete kumetekana aiga asense ya Kenya ngani gobona abanyanyimbo bagendete gukora imirimo etari emiya gutari kubwata arichi kokorende ngabaraboti bararora ekyo hebwate ebicho ya omo inspector general omo inspector general of police Douglas Kanja na boigo omokonyoye mwekantu na Eliud Lagat na asense moyende nebwate omo DCI boss mwanyikanete buna Amin Mohamed na asense moyende ndoche aiga nebwate oyore omunogeri ebwa abanyanyimbo nekirego tebabuna impunity ongoing investigations into what is increasingly appearing to be deliberate killing of teachers and influencer Albert Ojwang are exposing lies by the Inspector General of Police Douglas Kanja, DCI boss Mohamed Amin and police spokesman Muchiri Inyaga ngabono aboni go bakendete kukwana obolimo ngawikira boniga nonye nabakenya tibamanyetinga oboene nkaibure ekero ikotoka nga asichinkwana chiri babiri bakubotoka matuka magega nikubono chigendrete koruka gusikorukiwa kuba echio bolimo mukano yiyo nyore asipija gatano na rimwe gatano na kabiri na gatano na gatatu asiga gazeti ya The Standard yeri tuko oria rero na ndoche insabo ngoteberinga Gen Z revolt egotebanga 1 year later church returning to its familiar territory ni gobono egukwana kurobekana wa Gen Z okogwanyarite gukorekana omwaka oitane kirabono ekwerera buna nga kibune chiga mwase mwaka 2024 nigo abasaye ba Gen Z banyarite kusabari baka kusikuboria riba napo oikano nyina sechi pulpit kosogoika ase obusibwe chikanisa ona boy gusanga ibirengero byabo igoro ye finance bill napo igondo borai ibweching bwe amatukaega korende nga wikira ase chinga kichiga ngano nyina bo chikanisa hose abarai be chikanisa chinyinge asensi ya Kenya nigo bakirite
nyobo nereria bugendete kwanikiwa ase chinsemo nigo bado yarorekane buna abarai bairanire ase bairanire chingendo chabo chiri chinkoro nganigo watabwati eriogi irisaine anamono ase okoraka mabe ime ye serikali ya matuka Esegotenga pulpit mess June 2024 remains a defining moment for the church in Kenya after Gen Z protesters threatened to occupy a pulpit to correct the bad habits. Nonye nekira basae bajenzi banyalete ko raria umwako itanga nko ikabare nonye nase chikanisa bakende ase chisinagogi banyare ko rigereria nabo igokurusi nonye nabarai bali babere bagutumika bobe anamono bakubwatiranwa na mangana siasa asensi ya Kenya bado nigekororekana nganonye kusinga nigekororekana nga wikira matuka ega bado abarai bechikanisa mbaranyara korokia chingendo chinde chiokogokia umukano inoro hokoyo nyora page ya kane na boigo ya gatano ase gazeti ya The Standard yelitukoria lero kolende lingana limwe batanga shameless top cops ngabona abanyanyimbo bali ase bali batenenete abanyanyimbo bono kolende nga tibobwati mbali gokorera oboene mbali gokorera gose mbali gokora kolengana muna banyalete gutiana gose koimukie okoliye muma ekiro baringeoswa ase chabisi chabo gotikana ne gazeti ya The Standard ya Daily Nation erituko riarero newondo chagotanga exposed Kenya's arms in Sudan war nigegende tukwandira ekyombe ikere kya Rapid Support Forces kuse RSF ekyoke gotoka buna nigokere asense moya upinzani menseri ya Sudan ekere gotamana coup. RSF recently attempted to form a parallel government in Nairobi. Ngabono nigo ekorrakananga ekyombe kya RSF nigo nandikirigete kubeka serikali engao ase kerigete kubeka gosegoso akoira chinguru asinse yo ya Sudan omwancho mwaligire ine gazeti ya Daily Nation ekiregotobanga exposed Kenya's arms in Sudan war na sense moende ase page endoche aige page ya gatano nalimo koteberinga Ojwang family turns to Lagat bono inka yaye Ojwang nigo bono yaonchokire na boigo komorigereria Lagat ekiagera bono nigo yabirige korakanga sobutuki bwensi buli bogendete gokorekana kwarorire nonye ne CCTV kose footage sichukuru ase CCTV korononye nasinya gitari ambagathi nige korokia una Ojonga nigo anyalite gutigwa goika agekwera tanyalite kwegwa gusiro kondo bwensi iri gutoria obugima bwaye mugano hiyo nyarase page ya gatano narimo igazeti ya Daily Nation na ndoche aiga omorai bwense ase page ya gatano na kabiri gazeti ya Daily Nation egotebanga omorai bwense omuske William Ruto egotebanga Ruto turns to same old tactic against opposition ngabono nande nigo chakire kuirana ase chimbino emetinde eri emekoro anamono aikira gukwandara ensemweli ya upinzani ayo ninchiko yarikereria ase obwagarake akironko chikurigeria gazeti ya Taifa Leo. Na asese mwenendo Kenyans in Israel speak about terror of war with Iran. Aba Kenya bari asenseri ya Israel niko bono banyale kwera enchira bagendete kogosererwa samagimabo agendete kogosererwa anamono ekiro egendete korokana ose ukongusana kogendete kwanikiwa ase egati enseri ya Iran na boigo enseyo obare page ya gatano na gatatu gazeti ya Daily Nation. Na gosikabusio gazeti ya People Daily egotebanga how Kenya's best paid CEO earns 0.5 billion ige gukwandira omonto konyora umushahara uri goro mono ase ense ya Kenya nigo ari kurwa ase ebenki eri ya cooperative esegotebana cooperative bank boss niga konyora chibesa niga konyora chibesa chire 475 million pay package chini pesa konyora agose ako an ase kira omotienye moncho murigere iyo ne salary yo monto 475 million korende ekiageranga eyiga na betachi gutwara omongso mono chiase abakenya ekiageranga abakenya ne bakonyora umushahara ase mshahara mengi asense ya Kenya nigere itari gwatukwa na ase page ya gatano igagotebanga Kindiki's apps campaign
Kindiki ups campaign to the Kamba to join Ruto's camp ahead of 2027 poll. Muske Kithure Kindiki niko agendete kunya koebereria abari bakura asinsemo ya Ukambani banyara guswa ime serikali na bwo musira. Muske William Ruto na asinsemo yende yakotebana Kemri's future Blake after state allocates zero funds in budget ntupate kiombekiriki okora Kenya Medical Research Institute koseke okora obotuki anamono asoko ligereria amariogo aiga asinse ya Kenya kya Kemri bono niko ketanyarete kwegwa nge ikiombekio niko keregia serikali lakini nginyarete kwegwa besa chindi chonsi ase budget yo mwako oiga ngabono naboketa chikoba emirimo kosoge ta chikoba ke okora emirimo ase amatukari bosi page ya kabere onyare kurikira umugano oyo ase gazeti ya People Daily na asensemo yende mwanchomurigira nkorigereria gazeti ya Taifa Leo yeri tukoria rero ebwate bicha yaye omorai bwense omoske William Ruto lekera ngi ndotengana baimogetie ekera wote vanga sitampa mtu kisu mnamo mwaka 2027 akotebanga takonyara kwena na eswode ocha se montonde points ya namono bali ase upinzani ase opucholio bone bosio ine gazeti ya Taifa Leo asa akotebanga onye ngasita mpa mtu kisu 2027 rais asema hawezi kuwapokeza mamlaka viongozi wa upinzani akidai hawana sera au mpango umurai wense bono nigo anyarire koraria unatahochi kwena na chinguru kucha se murayondo bwensi ane muno bali asense moyo kwamereria niko bakora namba bwati amaroro ochago sira gusego konya aba Kenya na ase page ya kabere ekoteba bala Rais Ruto aiga mtangulizi wake Uhuru Kenyatta aliyesema kabla ya uchaguzi wa mnamo mwaka 2022 kwamba hangemwachia mwizi mamlaka nobono otemire kubeka egekoro tokyo murai wense umukoro Moske Uhuru Muigai Kenyatta nganekero Moske Uhuru anyarite gukana ngata konyara ko na chinguru chae gochase ayo koba moibi yo yekero yalingenga na nere kosarenge korifatu the current president na bono ndochinga Moske William Ruto nero tianire tarigo chiko abantu batabwati agenda oborai gositari utkwana nekiro gekyo hochase abarai batobwati agenda ayo na boko yanyorase page ya kabere ase gazeti ya Taifa Leo yeri tuko oria rero na asense moyende ndoche gotabanga lagat beba msalaba wako Moske Rigathi Gachagua rigijini gakomote ilagata oso yoro mokonye bo Inspector General of Police Eliud Lagat akomote ngabono imukyo bogori musarabogo ikiagera bono bya kubwatire ikiagera kirokurigereria amaenenga uko kwa Albert Ojwang bono kuri ase ama muchayonsi ni gari asa mapokae Eliud Lagat ayikorengana Moske Rigathi Gachagua asense moyende ndochinga embe ntindi osekembu gumbu kegende tekoneke wa ase orugongo rwa Coast Kenya na aigango tebere IEBC rais hatarini kushtakiwa mawakili wasema Ruto alipuuza agizo la koti kuwa asiwatewe makamishna ekirotokorigereria abari abakamishna ase kiombe kyabocharne chimbebe kya IEBC nabo igo omonyakerogo uyu manyakanete buna Erastus Ethekon Edong nigo bono ndochinganande abawakili gose abawakili bono nande bachakire korigenjera yo kumusoro Moske William Ruto kiagera nga ekiranyara tukaniwa buna enchiranyara tukutumeka gochora abakamishna abaigati ari kubwate richiko tacheti koigwera kirondo chinga bono nande nigo erachikomwa chingaki chingongo Moske William Ruto nasense moende ndoche kukwandira chigosori echomtache ogokunera na igango tevere Israel Iran kuna moto vifo nchini Israel vyafika 12 huku Iran vikikaribia 80 baada ya siku mbili za kulipuana makombora ense ya Iran na boigo ense ya Israel niko chigenda tokutwara esegi entinde koigwete asenseri ya Iran abantu basiriamba gemabo niko bare 53 na boigo asense ya Israel
abantu 12 basirire amagima abikirwete ase gazeti ende yanyara kumurikira buna abakenya bari asense ya Israel banyare kwerera ngaki bagendete kuruterwa obwoba ane mono chinga kichiga ekero chiseke cyo chigenderete umuncho murikire abononda korere ensemo ye chigazeti chinga ki chabono mambi korende Victor Mando mienda ne timu yao ndoche mwacha Livio Omosh Magi Omosoribo Susu Peter Omweno Kenya Umushibe wa Bwibo Dominic Irere Charles Omondi Christopher Atandi na Boigo Barnabas Ratemu mbia mono sana asi okugendera asi okuba oswa imbe iyo muroberega abwetwane ya getembe umoncho murigera ndoche naraiga namba yae yareti na 70 nikagote good morning Matilda awataba uko smart agotebanga ere nigakoro kwa Mr Wilfred kurwa Bonchari abantu ba Bonchari bwakire ndaki mugenderete agoteba. Okay, thank you. Naigure Wilfred naigure amagani yago na oyoiga akoeroka mumanyi awata good morning oyo mumanyi na ziporo ye akotebanga tiabuke ne timu yae abona kawaida na baligereria bo Bagetembe TV mwancho murigera abunongo kolera asekenyese igitanganikira ngo mwariga na Stacy Meruka anyara gusaiga na omurobere omande gose sport Monday ime ya etwane ya getembe gendera gotigara nabago gutwara uburigerero buya ime yo murobere yega. Edwani ya bugire Edwani ya ayo Edwani bugire ayo tanda ayo moro karuge tanda bana mbale njara ayo moro karuge tanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Gotera chinko chinkureta elioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi biko liriae neligiya amakaraega nigo agokeania kuna chukwimite yeito gose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwali ya kansa Alpha Rice Briquettes na bogutumeka ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu chubusungu na bagutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo